Caer Gors. Tyddyn bach yn Rhosgatfan gyda Caernarfon ydy Caer Gors. Symudodd Kate Roberts a'i theulu i fyw yma pan oedd hi'n 4 oed. Hwn oedd ei chartref tan iddi fynd i'r brifysgol ym Mangor pan oedd hi'n 19 oed. Tyddyn chwarelwr nodweddiadol ydy Caer Gors, efo chydig o dir i gadw anifeiliaid. Mae cwt mochyn yma hefyd. Codwyd llawer o dyddynod fel hyn gan chwarelwyr oedd yn gweithio'n chwarelu'r ardal, sef Cors y Bryniau, Moel Tryfan, Braich a Cilgwyn. Roedd gwraig y chwarelwr yn gweithio'n galed hefyd. Roedd rhaid bwydo'r anifeiliaid, trin y tir, paratoi bwyd, gofalu am y plant a chadw'r cartref yn lân ac yn daclus. Roedd gwaith tŷ dipyn yn galetach bryd hynny. Mae llawer o storïau Kate Roberts yn dangos mor anodd oedd bywyd i deuluoedd yr ardal hon, yn enwedig i'r mamau. Yn 1967, rhoddwyd Caer Gors yn anreg i'r genedl gan Kate Roberts. Ond, roedd angen codi swm mawr o arian i'w adnewyddu. Felly, chafodd o ddim ei agor i'r cyhoedd tan 2007. Bellach, mae'r tu fewn wedi ail greu, fel y basau ar ddechrau'r 20fed ganrif, pan roedd Kate Roberts yn byw yma. Mi fedrwch chi ddysgu llawer amdani hi yn yr ystafell hon, lle mae gwybodaeth am ei bywyd, ei gwaith, a'r gymdeithas a ddylanwadodd arni. Roedd Kate Roberts yn treulio oriau maith yn chwarae tu allan, a'r profiadau hynny wnaeth ysbrydoli ei gwaith enwocaf. Mae storïau fel Tên y Grug yn edrych yn ôl yn hiraethus ar ei phlentyndod, a'r rhyddid a gafodd hi yn y Bryniau o gwmpas Caer Gors. Er bod pentref Rhosgatfan wedi newid tipyn yr styddiau Kate Roberts, mae golygfeydd bendigedig yma o hyd. Mae'n hawdd gweld pam mae byd natur yn rhan mor bwysig o'i gwaith. Yn ogystal â'r tyddyn, mae neuadd gymunedol fan hyn i gynnal pob math o weithgareddau. Mae'n werth ymweld â'r tyddyn arbennig hwn i ddysgu am yr amgylchedd a'r profiadau a ffurfiodd gymeriad Kate Roberts ac ysbrydolodd ei champweithiau.